Snăn Jrai New Free, ơ lŏm kơ jih jang ayŏng amai adơi, lĕ ƀing găp khăp iêng. Tơ anai kâo hmâo čang tơlơi êmuh ƀiă kơ jih jang ayŏng adơi djŏ kơ tơlơi hơdip. Yuan laĭ snei, Yuan laĭ 10 năm trồng cây, 100 năm trồng người. Snei yơh drơi pla boh krô anŭn. 10 thŭn anŭn kơ drơi hmâo thu hoạch, Yuan laĭ. Pơ pla mơnuih anŭn 100 thŭn. Snăn mơ̆ jing mơ̆ng thŭn 1975 truh kơ anai mrô 50 thŭn đôč. Tơdah anŭn tui si drơi ƀuh hlăm hdruôm hră Tơlơi Mmuñ Hđăp ñu čih, kdrêč 90, êlan 10 anŭn. 70 thŭn mơnuih drơi. Đa lu dih anai 80 thŭn. Snăn yơh. Ƀiădah drơi laĭ tơlơi mă bruă kơ Đêga ala dăp ngư drơi anai. Thŭn dua thŭn đôč. Laih anŭn drơi laĭ tơ̆n dưi ôh tơlơi anai. Laih anŭn drơi laĭ tơ̆n hlŏng ƀuh ôh. Lĕ mơ̆ hai săp tui hlue săp kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam anai laĭ tơ̆n. Drơi ai mang. Snăn Yuan pia hlăm Yêrêmi kdrêč 29 êlan 11 ñu čih. Wơ̆t hră kơđeh msĕ mơ̆n čih snei. Kơyuadah kâo thâo ya jing hơdră kâo mkra laih kơ diih, Yêhôwa laĭ, hơdră brơi tơlơi jăk amâo djŏ ôh tơlơi sat kơ diih, čang kơ diih hmâo tơlơi čang rơmang kơ tơlơi anai. Anŭn yơh hdruôm hră ñu čih hlăm hdruôm hră, kâo tui si kơ ƀuh Rôm kdrêč 8 êlan 18. Tơlơi kơnap mơñai rơnŭk anai ƀu đưr ôh tơlơi gŭ kơang rơtê. Snăn yơh, mdê drơi anŭn, drơi pla, drơi rah. Ƀu ƀiă ñu anŭn, 3 mlan hăng 3 mlan krah. Đa mdê lu dih anŭn, 5 mlan krah. Ñu pia anŭn, mùa, một vụ anŭn. Anai hĭn arăng yua ôh, dŏ 5 mlan krah anŭn, arăng yua 3 mlan đôč, dua tlâo mlan đôč. Mơdah arăng yua 2 mlan krah đôč. Snăn yơh, tơlơi Đêga ala dăp ngư, tơlơi kơđi čar anai. Ih ƀuh, djŏ ih nui ôh ayŏng amai adơi. Thậm chí, ih pô tơl asăn sem lĕ ih pô kĭn mơ̆ mơh, tui si ih lăng hdruôm hră Aê Diê čih kơ tơlơi 12 ƀing kơna ñu. Êlâo ñu tôm hăng tơlơi dleh dlan anăp mơñai mơh, tơlơi ñu ƀuh lŏn čar lŏn ala mrâo anai. Anŭn Yuan pia, tŏk lĕ. Anŭn Yuan pia anai si ngă, ñu lĕ tự đạo. Jih jang phung anŭn tự đạo, jih ka mơ̆ mơ̆ mă tơlơi ĕč mui ôh. Snăn yơh ayŏng amai adơi anai, Yuan pia hy sinh đời bố, Yuan lĕ củng cố đời con. Nín mơ̆ đời cha ăn mặn, Yuan pia đời con khát nước. Tơdah drơi ƀu gir kơtir ôh bruă anai, ƀu săn sai mlĕ ôh bruă anai, kơnăk kơčô drơi srăng mâo tơlơi kơnap mơñai. Hĭn kơ drơi anai. Kâo lăng riêng kơ ƀuôn Khit Sông Hinh Phú Yên. Ka truh ôh thŭn 2025. Ka truh ôh thŭn 2030 anai. Srăng mâo tơlơi ư̆ êpa, ư̆ êya pa prŏng hĭn. Kơyuadah tơ ƀuôn Khit anŭn drơi, ih ka ƀuh nao ôh, ƀuôn Khit anŭn kâo thâo lĕ krĭng Phú Yên. Jum dar čư̆. Ka laĭ ôh anŏ tơlơi čư̆ klưh lơ̆m hmam dê djŏ ia drơi. Snăn yơh thế hệ mrâo anai, đeh mrâo anai anŭn mâo dŏ čĭp bruă ngă hma ôh. Nao mă công ty Yuan mơ̆ lu công ty Yuan. Ƀu arăng kơ truh kơ tơi. Công ty anŭn mục đích ñu công ty anŭn arăng ngă. Mục đích msĕ si kơnuk kơna ñu mkra êlan, ñu pia đường Hồ Chí Minh đoạn tránh phía đông giáp thành phố Buôn Ma Thuột, chiều rộng 12 mét, chiều dài 39,6, gần 40 kilômét. Vốn đầu tư là đầu tiên là 1.500 tỷ, leh anŭn trật thi công gần 1 kilômét, leh anŭn tính rót thêm 1.500 đến 1.800 tỷ. 300 triệu đó. Snăn tơdah ñu ngă êlan si ngă, êlan ñu ngă kơ phung mdrŏng sah. Đĭ dêh dâo. Čư tui Yuan. Nao lŏn yŭ lŏn ngŏ. Snăn drơi ƀuh. Kơ tơlơi công ty msĕ anŭn mơ̆ gơ̆. Tơlơi công ty ñu mkra anai msĕ ñu sản xuất. Dŏ anai dŏ adih mơ̆ng Trung Quốc dih rai mơ̆ng čar răm kơ. Ñu brơi ƀô̆ Yuan ñu hlâo kơ. Truh đe drơi. Ih lăng wĕ. Sa čô mơnê. Ñu dŏ ung êlâo sa čô anak, lĕ ñu dŏ êdei anai sa čô anak. Si ngă ama êdei anai khăp mă anak êlâo, ƀu mâo khăp ôh. Snăn Yuan khăp ôh kơ drơi. Yuan yap drơi phung hlŭn ană. Hlŭn kuă mơnă čik, hlŭn čih kuai ñu. Tui si hlăm hră Aê Diê ñu laĭ, jai jing hma ñu. Snăn yơh, mục đích kơnuk kơna cộng sản ñu čang rông drei anŭn čang drei paih ƀơ̆ng huă. Čang drei ñu pia anŭn sản xuất čun pia. Čang ñu tơmŭk tung ang đôč. Snăn ñu ngă êlan klông wơ̆t kơ công ty drei ñu ngă kơ Yuăn ñu pô. Ih ƀuh mơ̆? Yuăn kơnuk kơna cộng sản ñu đầu tư mơ̆. Cơ sở hạ tầng Yuăn mơ̆, cầu cống, bệnh viện, hay là khu vui chơi giải trí, ti anŏ Đêga drei mơ̆. Snăn yơh ih lăng klă. Ih lăng wơ̆t. Snăn yơh, hlăm klei Aê Diê blŭ ñu laĭ, hlăm Rôm kơdrêč 8, êlan 18. Klei knap mñai mơnŭk anai đưr ôh klei kŭk ang tơ, tơ. Snăn klei dleh dlan ih in, mơ̆ng đưr ôh, ih pioh ngăn kông kơ anak čô ih. Ƀiădah anak ih anŭn, ih dlăng mơ̆ anak ih. Hlăm klei Phú Yên ñu laĭ anŭn, thâo djă ña ba klei. Tơdah anŭn han tâo, anak čô thâo djă ña ba klei anŭn ba truh kơ kŏ đih, truh kơ adai. Tơdah anak phă phač Yuăn pia, mâo jing ôh. Snăn ayŏng amai adei drei kâo čang laĭ anŭn, drei gir. Tơl hơnăl tuč. Hlăm hdruôm hră Aê Diê laĭ tơl hơnăl tuč srăng tlaih. Drei gir yơh. Tui čih hlăm Mathiơ kơdrêč 24, êlan 13. Hlăm Rôm kơdrêč 10, êlan 13 ñu laĭ mơ̆. Čih anai. Hlei pô kơkuh kơ Aê Diê srăng tlaih. Ƀiădah anŭn, ñu čih anŭn, tơgŭ ti dlông ih dlăng ƀuh yơh. Êlan 17, êlan 15. 14, 15. Msĕ si ih mâo Facebook kâo anŭn. Anŭn kơ ih dưi kơ mâo Facebook dưi. Ơ, snăn ih đaŏ kơ Aê Diê kơ. Mơ̆ng anŭn ih kơkuh Aê Diê, Aê Diê mơ̆. Ih mâo đaŏ kơ Aê Diê mơ̆. Đaŏ có nghĩa là gì vậy là? Đaŏ có nghĩa là tin. Tin có nghĩa là tin nhận. Có thể là tin cậy, có thể là tin tưởng. Hlăm klei đaŏ đet wĕ đaŏ, có nghĩa là gưt. Gưt djŏp mơnơ̆ng mơta arăng yua ih, ih phải gưt. Ih đaŏ lĕ ih gưt. Msĕ si đaŏ anŭn hlăm ñu pia ñu đức tin. Či ñu pia đức tin. Đức tin đến từ người ta nghe. Mà người ta nghe là lời Chúa được rao giảng. Mà ta đức tin anŭn. Kơ klei đức tin ñu laĭ tơ̆n đức tin anŭn msĕ si klei đaŏ anŭn kơ biă mơ̆ng drei đaŏ. Drei đaŏ chắc chắn msĕ si anŭn ti anăp êlan drei nao anai mâo klei jing, mâo klei dưi. Hơdră ñu anai msĕ si hơdră mơ̆ ta êlan ñu anai êlan ñu. Snăn klei tin. Ih đăm ih dŭ ôh klei tin. Wăt ôh klei tin. Klei đaŏ. Ênuk anai mơ̆ drei anŭn lu dih anŭn 80 thŭn. Ih gao 80 thŭn drei ăt mơdŭn khua mơ̆. Ƀruih lŏn wĭt ƀruih lŏn mơ̆. Tui si ñu čih hlăm hdruôm hră kâo ƀuh anŭn drei. Klei Mmuñ Hđăp kơdrêč 90, êlan 3. Laih anŭn 146, êlan 4. Ƀiădah pô nik ti, drei hơdip anai jam ta drei ngă. Klei mâo hing ang yôm. Klei hing ang yôm. Tơdah ih đấu tranh Yuăn pia kơ klei pơ̆k prŏng sang prŏng. Sa rơdei. Kâo laĭ tlaih kơ anai. Ih thâo pô djă ña ba klei kơ, hrŏng ngăn ih. Thâo pô djă ña ba klei ôh phă phač Yuăn pia prai. Đe pia prai, jing ai mang. Sơ̆ ngă, klei drei thâo ngă. Ih ƀuh mơ̆ ih pham ih ñuôl. Ih ƀuh mơ̆ klei kơ gương mẫu msĕ si kơ. Msĕ si kâo suă anŭn. Ƀiă, kâo klei pap. Sơrkơ̆k ih ƀuh mơ̆. Ih dŏ čar Mi, lač ñu mâo công ty mơ̆ ñu. Mâo prăk biang lu mơ̆. Sĭ ngă amĭ ñu, ama ñu. Ayŏng adei ti ƀuôn dih, ƀuôn rin lĕ. Sĭ ngă, ñu ƀu čang ôh. Ñu sa čô mơnuih ñu ƀu đấu tranh, ñu ƀu čang ôh čang anak. Jing ayŏng adei ñu. Laih anŭn amĭ ama ñu mâo klei mdrŏng sah. Ñu msĕ si Yuăn pia anŭn. Một con ngựa bị đầu cả đàn trâu không ăn cỏ. Snăn ñu hning ngut đei. Ti pham ih ñuôl snăn mơ̆. Ti pham ih ñuôl ih ƀuh mơ̆. Arăng djai čih. Anak kơ čô gơ̆ mơ̆ anak gơ̆. Ti anŏ Campuchia. Phung Khmer Krom bĭt hăng phung anŏ anak sang Việt Nam. Thŭn 1975. Snăn anak Đêga drei mă wĕ. Ih ngă djŏp mơnơ̆ng ta mdrŏng sah, msĕ si drei ƀuh. Hlăm anai hĭn kơ ƀuh mục sư, tui si ñu čih 2006 đến 2020. Ƀiădah ta mục sư anai 21.111 vị mục sư. Ñu đi truyền đạo ñu vùng sâu vùng xa giúp đỡ, ƀiădah bắt buộc người ta phải đạo. Ñu ôh, anŭn ôh. Ñu pia mỗi công dân có quyền tự do tín ngưỡng. Laih anŭn không được thờ phượng trên hết mà thờ phượng Đảng trên hết ñu lĕ sai. Msĕ si ƀuh anŭn Y Ki Ban. Laih anŭn mục sư Tôm. Y Ki Ban ƀiă tơ anai ñu ăt mduôn sai mơ̆n. Tơlơi ñu ngă anŭn mâo ba ôh msĕ si bi hmô, msĕ si Pham Minh Yuan, msĕ si Sarkơk. Arăng yuĕ nanao, arăng tăk nanao. Yua arăng lĕ đe pia anŭn hơdip ni sai, mjin ni klang. Pơ tơlơi Yuan ñu lĕ. Tơlơi Yuan snei khŏm mơ̆ tơlơi Yuan ñu lĕ. Tơdah hơdip jăk, dân thương đi dân nhớ. Tơdah hơdip ƀu jăk ôh, arăng mơ̆ rŭ mtâo klang yơh. Msĕ si mục sư Tôm, msĕ si pia anŭn Y Ki Ban. Arăng mơ̆ čang khăp. Snăn mơ̆ si ngă arăng khăp Y Pham Minh Yuan. Đa đa anŭn dưm tơ rup tơ sang. Rup Y Pham Minh Yuan. Đa đa anŭn mâo hĕ arăng pia rup Sarkơk. Kơ yua dah bruă ñu ngă čang brơi anăk Đêga drei tlaih mơ̆ng phung kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam. Ngă hlŭn. Drei ngă hlŭn laih. Ênuk êlâo, truh ênuk êdei anai. Đối với kâo ênuk kâo anai 50 thŭn laih. Dŭm thŭn lŏ kâo dôk hơdip. Drei thâo krăn ăm gi kơ ta lah kơ tih. Hdruôm hră Aê Diê ñu čih laih. Sa čô anŭn mâo tơlơi mdrŏng sah. Sa čô anŭn ñu mâo ngăn kông, ñu kiă kriê dưi tar ƀar lăn ala. Msĕ si la, msĕ si Nguyễn Phú Trọng anai bi mâo. Ñu kiă kriê jih jang. Truh hrơi mông anai Aê Diê mă mngăt ñu si ngă. Ñu dưi sĭ mă ngăn kông blơi mngăt ñu. Mâo dưi ôh. Snăn ayŏng amai adơi. Tơlơi kâo čang lač anai brơi. Drei mâo tơlơi gir. Drei ƀu tač, drei mâo tơlơi gir ôh. Jing phung dôk sang mnă war anŭn jing ai mang. Snăn ayŏng adơi drei lu pô huĭ kơ tơlơi hơdip. Huĭ kơ djai. Cuối cùng djai jing luč mơh. Snăn kâo mĭn tui hlue Aê Diê. Tui si ñu čih hlăm hdruôm hră Hêbrơ kơ ƀuh. Kdrêč 11 êlan 10 dŭm ñu anai ñu pluh. Ñu lač Abraham gưt tơdah Aê Diê iâu ñu. Tui si tơlơi Aê Diê ba ñu čang nao. Anôk anai nao. Snăn mơh, ayŏng amai adơi, čang brơi djuai ania drei gir. Sa ai hrăm mbĭt. Ti čar Thái Lan, čar Việt Nam, ti čar Mi, čar Mi ñu lu tiểu bang, čar Canada, Phần Lan. Brơi sa ai hrăm mbĭt. Đăm blŭ ôh msĕ si sa čô mnuih, kâo ăm či sa čô mnuih anŭn. Ñu lač snei ñu lač. Ñu lač rất là hối hận kâo dôk Việt Nam ƀu nao nhập bộ đội ñu lač. Si ngă tơlơi blŭ anŭn, tơlơi blŭ jăk, tơlơi blŭ mluk. Nao tham gia, tham gia làm cái gì? Có lợi không? Ha? Tơdah ih tham gia anŭn, msĕ đơ phung tham gia ñu kơma chính trị laih. Laih anŭn ñu ƀuh phục vụ anăk Đêga run.